ここは安全です。しっかりと英気を養いましょう。เอ้ยไม่ได้ไปไหนสักทีไม่ไปไหนสักทีสรุปไปตอนไลฟ์แพดพอดีอย่างเงี้ยจบแต่เป็นไร มาไปตอนไล่แพ็กซวยเลยได้แค่อีก2 นาทีดูไลฟ์แพดทำไมไปอยู่ห้องวันนี้วะเนี่ย เขาเรียกว่าลากมันหลบเผื่อมีคนเข้าเวลานี้พี่ ขนา เช็ ด ด เปิด เย ไล อะ ฟ์ แบบ ขนาดเปิดไลฟ์ยังไม่มีเสียงเลยยังเงียบสเตลเขาเห็นอยู่แล้วหรือไม่เห็นวะ ไม่เห็นมันต้องเป็น เห็นเฉพาะ ต้องเป็นมุมมองมอสถึงจะเห็นตรงนี้
ห็นผมไม่อยู่ในนี้นะผมอาจจะซุ่มส่องสไนเปอร์อยู่ในนี้ก็ได้ เห็นเฉพาะคนฉลาด เห็นเยอะ เป็นคนมีแอดมินเลยแต่คนที่เป็นญาติไม่มีผมว่ามันกินแต่แอดมินไม่ได้ชื่ออะไรเล่าได้ คนสเตลอะ ห้องสเตลไว้คุณชอบพาเพื่อนมาสเตลเนี่ยนี่วันแล้วอินสตาแกรมสปอนเซอร์บายอาร์ไกอาร์เกนเปิดเทรลเลอร์ก่อนเลยวะพี่ เนี่ยดูนี่แหละเป็นกล่องอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเปิดได้มาไอ้เหี้ยสัตว์ไม่สนอยากเห็นใช่ไหมก็เห็นก่อนเลย มาชุด ขึ้น ดำ อะไรอ่ะมันขึ้นดารา ชุดดำได้ คนบอกหักเห็นมาคืนเที่ยสักอย่างแล้วนะฮะ นักศึกษาทีนึงตาเถิงพี่ตาเถิงประกอบทองมาถึงลงเดี๋ยวนี่มันเฮ้ยเราได้เห็นคนสวยแปลงร่างตาถึงชุดใหม่ที่ไม่ไหวเท่าไหร่ตีไอ้รถสูรอบนี้มาถึงเอลี่มาแล้วโอ้โหท่าเดิมแอนก็กรี๊ดยังพี่เอลี่ตอนเอลี่ขึ้น ไอ้กล้องกูยังดีเลยอยู่เลยเฮียไอ้กล้องเห็นเอลลี่แล้วยังดีเลยอยู่เลย เหี้ยมาหมดเลย ไอ้เฮียได้เห็นเต็มๆตอน13เลยไอ้เฮีย ประเด็นคือท่ามันคือท่าเดียวกับเพิร์ด อีกแล้วอ่ะไอ้เฮียไม่ใช่ว่ากูการันตีกูเก็บไปนู่นเลยนะไอ้เหี้ย คือตอนเนี้ยคือมาตรงเนี้ยคือแบบไม่กล้าใช้เพชรแล้วอ่ะคือแบบไม่ได้ยิงแล้วหกยิงกันเนี้ยดูกดไลค์มาเลยโอเคเปิดแอร์ผมไลค์ดูกันไลค์ผิดไปและพี่สังเกตไหมเทรลเลอร์รอบนี้ไม่มีเสียงภาค Good morning, good afternoon, ไม่มีเลย and good evening. This ไม่ is มี the ไงการส Honkai ปอยไง Style แต่ version กูไม่พีคไง 3.5 special program. ไม่บอกพี่อะไรทั้งนั้นไปรู้ตัวเอง Our three guests today Yeah, are but the all little bit renowned bigger, but figures. So let's okay. give them a warm welcome. ไม่ใช่ No need But for if- formalities, dear subjects. The masses have given me many รอบไปแล้ว titles, ฟีดแบ็กมัน but here, รอบไปแล้วมัน feel free to call me สปอย by เยอะ my เกินไป name. จนไม่ค่อยอินมากเท่าไหร่ รอบ I'm นี้ก็เลย Haruda. รอบนี้ก็เลย No need รับ for ฟีด further แบ็กมาก็เลย introductions. แก้ไข Greetings, รอบนี้ก็เลยมา dear แค่ viewers. ลูกมาแค่วิดีโอ I am ไม่ได้ถ่าย Screwlook. It's a pleasure to meet you all แล้วก็ again. ใส่ลีด Once again, a warm welcome to you all. ไทยแบบไม่รู้จะไทยยังไงแล้ว Albert is so honored. ไอ้เชี่ยกู Not เห็น only มา do แล้ว we have the peerless gem, ยังไม่ดู unrivaled ดู genius, ร่มเป็น and ต่างหากกู inimitable เห็นตัวละคร beauty เดียว on our show, we've also got a genius ชุดด้านถึง symbolizing เหมือน mechanical เหมือน aesthetics, ไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ humanistic charm, and elegant precision. ตัด And เหมือน even เดิม Her ไอ้เหี้ย Imperial มันคือ Majesty has ชุด graced us with ชุด her เจ้าเดินสนุก presence. กับชุดร่างแรก If you keep going on like this, Duck's แล้วก็เปลี่ยนจากมังก Blabbertor, รสีฟ้า the เป็นมังกรทอง audience is going to walk out. Ducks Blabberter, Your Imperial Majesty, if I may be so bold, letting the audience know about our important guests is crucial. ผม This ไม่ is รู้ว่า not ผม idle เดี๋ยวจบ chatter. ไลน์แล้วผมต้องไปนั่ง Albert, just get to the ไล่ดู point, รีแอคชั่น okay? พวก
Since this is what our guests unanimously requested, as we enter version 3.5, the second half of the Emporian story will officially begin. We'll meet brand new companions and witness familiar friends in a completely new เคลิ light. ด้ากลับบ้านไม่เปิดเลย Indeed. Besides the already Wait, no, known I- Chrysos heirs, we also caught glimpses of Lady Saridra and Lady มันคือ Hycelas เอ in ลิ that เซีย trailer. มันคือโมเดลเดิม Miss ที่ March สวยขึ้น 7th and Mr. Dan Hung have also undergone ภา quite พกูที่ significant กำลังจะเติม changes. แต่ง And ตัว that เราบอก one กู with ไปเติม pink ไหน hair. She looks a lot like กูไม่เติม that girl named สามเหมือน Cyrene. เดิมใช่ไหม Was that her new form? I'll keep that under wraps for now. But what I can tell you is that this renewed journey is about to ascend to a higher dimension. At the place where three paths intertwine, a battle of paths that will determine the safety of the cosmos has begun. ไม่ประเด็น In คือ version 3.4 ถามตัวละคร story, มา the พูด Trailblazer made a promise with Finan and took up the mantle of Deliverer. Meanwhile, Finan went to แสดง confront ว่า the ทาง Nook กับ with สิท the ธิ์เรา most ไม่ได้ติดต่อ blazing สิทธิ์ fury. เซเอเชอรี่ We ได้ now know that Amphorius was a testing ground for the Lord Ravager Iron Tomb to self-extrapolate and grow, while Finan and Cyrene accumulated power through 30 million eternal recurrences to delay the moment of Iron Tomb's ไอ้ true ที่มันลง completion. มาไม่ได้เพราะว่าตัวละ Even ครเรา though human strength That's remains right. insignificant มัน before ติดอยู่ the มันก็ติดอยู่ human แค่ will ประมาณว่า shall มัน never ติด be อารมณ์ mere แบบมัน pawns for เส้ the นกลาง gods ระห to ว่างอดีต manipulate at กับอ their นาคต whim. The fury of 400 million core flames brought forth a destruction as brilliant as a solar flare. Finan's efforts have once again interrupted the progress of Iron Tomb. And at the beginning of version 3.5, we'll discover that even the spread of the Black แต่ที่เรามัน Tide หา has ดู been เวลาไม่ halted. ได้เพราะว่าดูเวลา So เว that ลา too มัน was ยัง the ไม่ข work ยั of บ the มัน deliverer. ขยับมันหลังจากนั้นมันหาได้น่าจะแบบ I'll หลังจากที่เราได้ remember รับ that ไอ้นั้น name. มา But Love back to Bill. the matter at hand. The weight of the world rests on that little one's shoulders, and saving Amphorius remains an unavoidable conundrum. ดาวนี้ไม่ต้องเดาว่าตีใคร Before ตี saving ตึ๊ the กตีกับ world, ไม่ทัน there's one more preparation we need to ไอรอน make. ทูม The scepter has an extremely strict autonomous protocol, restricting even its administrator. According to my and Madame Herta's speculation, this ultimate protocol goes by another name in อันนี้ Amphorius, the ที่มี Law อะไร Titan. เขาบอกแล้วว่ารอบนี้ที่เซอร์ไม่สปอยไปรู้ตัวเอง Exactly! So if we can master the authority of law before the Era Nova is complete, we can find a new breakthrough and turn the tables on ได้ our กี่ fate. คนรอบนี้ According to Emporian history, the core flame of law was returned a millennium ago. The Trailblazer's mission is ก่อนพ therefore วกเขาจะ clear. ตายก่อน Anchor มี to เว a ลาชน time เวลา before the core ผม flames ว่า return. ไม่ใช่คือคนเดียว Travel ไปห back มด to the past and claim the core ไปหมด flame. อยู่แล้วตามป In กติ version 3.5's Trailblaze mission, the Trailblazer will journey alongside Cyrene to Akama from 1,000 years ago in a new cycle of the eternal recurrence. That was also the era when Aglaya's predecessors still held ไม่ได้ดู power. ดิตอนนี้กูจะดู Bear of the เดิน Law ไม่มา Core ตอน Flame จ and บ Empress of Akama, the Imperator Saridra. ผมบอกแล้วถ้ามันเลื่อนมาอย่างนี้มัน You are all ตี targeting เร็วเลย me? What makes you so sure I will cooperate with the Trailblazer without any reservations? แต่ดีนะที่เขา I เลื่อนมา wouldn't say they're targeting มาเห็นแล้วมันไทย Someone as brilliant and mighty as yourself surely understands that the Trailblazer is working towards a brighter แต่ถ้า future ล for ดค่า Amphorius. เกี่ยว In กับ version ตอนเพลงเปิด 3.5, the Trailblazer เพล will ง not only meet the Knight Commander Rอบนี้ Hycelens and รอบนี้เนื้อ Emperor หามันคง Saridra จะไม่ while อืด visiting นะ the ไอ้เหี้ย past, but they'll also But encounter the final Chibi and level Aglaya from a millennium ago. เหมือน We hope you're looking forward to this first meeting ให้ก่อน and แพ้ meet สุด you. แกะก่อน Ah, บทสุดท้าย I believe the Trailblazer will win everyone's trust with their sincerity, as always. Moreover, in version 3.5, ย้อนเพื่อรวมพลัง see ใหม่ another side ยอม of เพื่อขายตัว Sixia ละ as คร the ใช้ city of infinite revelry. Legend has it that in the coastal city-state, encircled by rainbows and ocean currents, the festivities never cease. People indulge in endlessly refilled honey brews while music flows without pause through every hour of the day. But those นั่น residents อะไร in the นั่น city นั่น don't ปะ look too นั่นปะ friendly, ปะ do they? ปลาทองย้อมสี Better watch out. Don't be so quick to celebrate. And don't think you can just brush this off. ปลาทองเวท This involves the core flame of law. Do you really think it'll be that easy? Indeed. Since it concerns the ultimate protocol, that old Intellitron will definitely pay extra attention. He's very likely to step in and personally intervene.
That is Con no này. longer just a possibility. ก็ทีเซอร์ The เด Theoros ต้า Ligus ปล่อย has recently arrived at the Holy City อาชิเลน and ไปสู่ already sought an audience with me. เด As ชา for what he ไอ้ said, ไอ้ชัด it was interesting, to say the least. องคลักษ์หลุม Going from an observer to an interventionist is quite the unusual ก่อนหน้านี้เขา shift. ปล่อยอะไรมา While it shows his plans have been seriously impacted and need urgent revision, it Ih, also chụp đâu means ấy. the Trailblazer Chụp will chưa? face even tougher challenges กล่าว ahead. กูจะไปรุ่นกับสิ่ง Something's off. กู If เจ he's อ just มี a เซลล์ไทย regular administrator, จบ this level ตอ of นแรกกะจะ dedication ดู is ดู way ดู over ส the กิลม้า top. ดูเชอรี่ Who could this old Intellitron really be? Maybe Ligus's true ต้องไป identity ตายเหี้ยอะไรไม่สนแล้ว motives กู will ไป surface. ไทยลีนได้ ถ้าไซรีมันมาอย่างนั้นน่ะ Besides, even when facing Wait, higher wait, dimensional yeah, opponents, we have reliable allies who can lend us a hand. In version 3.5, both the geniuses Herda and Skrulum will become more deeply involved in Amphorius. And with them, our hand in this game grows even ล stronger. งมา To add another layer of assurance to our journey, Albert here has gathered some intel about มาได้ยังไง Ligus สกิลลับ to share with everyone. ลงตัว Check it out. During combat, Ligus will switch between two Like, different yeah. forms. In his first form, he can generate Titankin for combat Maybe while later. also applying special effects to our เขา allied โชว์ไรกั characters. ดอยู่ Characters affected by the special effect will have their ultimates activated, but They're using an like ultimate they're during talent this effect in the will field. cost massive HP. When the total Massive number of HP. allies and enemies that appear on the field reaches a certain เหี้ยอะไร amount, กับชิคก Ligus will enter his second form. อ๋อ In this second form, black tide creatures will continuously spawn, and Ligus will modify these monsters' Ang parameters to tapoy, greatly increase their น่าจะโดน threat. ฟีดแบ็กหนักเว้ย During this phase, he will ไปแล้ว continuously enhance his เอาไปให้ดู ultimate อยู่ as ดี time ไรกัด passes. บอล When using the ultimate, มันให้ดูอยู่ Ligus ดี will เว้ยแต่ deal มันไม่ได้มี massive เสียงภาค distributed damage to all allies. Oh? Is there any Ah, key information to help solve this puzzle? Of course! If you can make a certain number of allies and enemies leave the field during his second form, it'll accelerate Ligus' switch back to his first form, reducing the threat of his ultimate. Logic. We need to quickly eliminate black tide creatures to reduce the threat and improve our chances of victory. Though it's still unclear why we must directly confront the Theoros, knowing your enemy is half the battle. Dux Avis Snoopius, your intel work is impressive. Oh, thank you for your praise, Your Imperial Majesty. All right, let's take a short break for now, and when we come back, I've got more intel about our two Chrysos Air Good. seniors. รายการเศษอัพตัวละคร100ชิ้น เห็นตอนนี้ก็เดินเข้ามาดูเพจผู้กายกัน ไอ้เหี้ยว่าแล้วผู้การมาแล้วผู้การ อยากดูรูปเต็มไปดูผู้การเขียนมาให้เดี๋ยวกูเปิดมากูเจอนะเปิดไม่เหมือนมึงคิดดูแค่ดูแววตาก็ดูแล้วอะ แค่พูดถึงแววตาน่ะแค่ร่างโมเดลเด็กก็เหมือนมันคือโมเดลตาเดิมเอลิเชีย มาดไม่อ่ะทำไมดีไซน์ มาร์ทตอนแรกน่าจะคิดว่าเป็นแค่ตาแดงและสีออกมาเป็น มามันคืนเอโพเรียนอะมันคืนดาวเอโพเรียนอะท่าโพสอะ น่าจะท่าอันตีไหมท่านั้น อันตีเนี่ยแสดงว่าก่อนจะรวมคนนะต้องไปตบมาร์ทก่อนนี่ ตบเรียกสติพูดแล้วมันแปลงตรงนี้ Why is the studio leaking? Dux อารมณ์เหมือนตอนในนั้นอะ Glunkus, อารมณ์เหมือนตอน if this is your idea of entertainment, it's pretty underwhelming. Dramatic, I got this. Hey! Thank you, Mr. Albert, for your quick thinking. Finally back to normal. Hey, director! เราไปดูได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ดู What kind of waterproofing is this? กู Sorry for the embarrassing display, folks. We're on a tight budget here, so please bear with us. All right, go find Look at Dux them. You know what? Goldweaver and have her allocate some repair funds.
Thank you for your gracious gift, Your Imperial Majesty. Come to think of it, this Hyceelens looks quite different from regular humans. She's got scales, and her belly seems to be transparent? That's right. Hyceelens is the most powerful and beautiful sea siren princess born to Fagusa, the ocean titan. She grew up in the embrace of the ocean. I see, but why did this beautiful sea siren come ashore? And how did she end up becoming the Knight Commander of the Holy City? Although the black tide hasn't spread in this cycle, it still surges in the darkest bowels of the world. In other words, the ocean. Fagusa promised the sea sirens that after repelling the black tide, they would throw them an endless feast on land. But in the end, Fagusa fell into silence, and the sea sirens were decimated in the war, leaving Hyceelens as the sole survivor. When I first met her, Hyceelens was in a complete daze. Her power could scatter armies, yet she no longer knew whom her blade served. A tragic past. Sounds like prime protagonist material for a novel. Then what happened? Since that is the case, I will point the way. If she yearns for revelry, I will see it done. All I ask is for her unwavering loyalty, to stand as my sword and banner, and mine alone. I see. So Lady Saridra became Lady Hyceelens' light. นั่นแหละ But can เขา she เรียกว่าอะไรวะ adapt to life ถ้าเป็น on ถ้า land ถ้าใน as แพ a ทหน้าน่าจะมั่นใจ sea ว่าน่าจะได้ตกปลา She ก่อน did struggle a bit at first, but now she's got the hang of it. She also gained the friendship of my other loyal subjects, such as the previously mentioned Duck's gold weaver, Aglaya. ต้องย้อนต้องเรียกว่าย้อนไปตั้งแต่ต้นเลยย้อนไปแต่ been seen together with little Cypher. I say she Yo ven deliberately de aquí avoids a any yo occasions creo. where Dolos's Yo me la little tomé. kitty is present. It's only natural แล้วเราก็จะไป for สู้ a แค่ fish to avoid a cat. ตอนจบน่าจะไอ้นั้นมากกว่าตอนจบน่าจะ Now then, let's see how Con Miss chụp. Hyceelens ให้เดาไว้ performs ว่า in combat. เราเดาไว้ว่า As my ไซรี sword น and banner, ไซรีน she น่าจะ fears no น่าจะน่า combat. จะ When อะไร she เขาเรียก uses ว่า her อะไร basic attack, skill, น่าจะให้ or ให้ ultimate in น่าจะให้ combat, นึกอดีต there's a chance to inflict เพราะแต่ละคน random มากก types ว่า of เราประมาณว่าให้ DOT ทุกคนจำอดีต debuffs on อดีตได้ enemies. It seems Lady Hyceelens is a perfect match for characters who specialize in DOT effects. That's right. When using her skill, Hyceelens increases damage taken by all enemies and deals damage. When using her ultimate, Hyceelens creates a zone on the field and deals damage to all ให้พักเถอะ enemies. ไอ้เหี้ยไม่ต้องอะไร Sunlight pours into the shimmering sea, where graceful fish dance in the water. Such is the breathtaking beauty befitting of a sea siren princess. ตั้นเถิงกูกลายเป็นจง That's บุรี my แล้ว most beautiful มัน sword. มีฉากหนึ่งเหมือนตัดเถิง But for แกถือ enemies, เงาในผล such beauty means deadly danger. Enemies in the zone will have reduced defense and take additional physical DOT from Hyceelens whenever they ดู take ดูกูเข่าหมด DOT เลยแม่ง damage. กูเห็นเขาตั้งแต่ Nothing กู beats เข่า the thrill of a new turn and a screen full of numbers flying Yeah, out they the was enemies. เดี๋ยวเสาร์ Plus, this zone is perfect for the buff Kafka. After all, Kafka's frequency of dealing DOT damage is super frequent now. Oh. After using the เดี๋ยว technique, เสาร์งงเลย Hyceelens summons a special dimension that automatically moves forward. Enemies within this dimension will not ลี initiate ลายังไงก็ต้อง attacks. เป็นคาบก้ากับ When ซิลบุกอยู่แล้ว Hyceelens actively attacks affected enemies to enter combat, her talent's effect will trigger multiple times, randomly applying DOT debuffs to the ยก enemies. เว้นเขาจะ อีรัน ใส่ ถอด I just noticed, is Miss Hyceelens actually attacking with a violin bow? Let the enemies slumber within the symphony. For the waves stirred by the Duck's Gladiorum's melody มันคือ are as ไวโอลินซอ graceful ส as they โอ้โห are นะคะ deadly. Thank you for the introduction. And now, let us get to know her better. The great ruler who reigned over an age, Saridra. โดนจิตไงองค์ราชินี ไอ้กล้องมันดูอ่ะ เห็นมาทุกแล้วนึกถึง
เกมหนึ่งที่ลงมา Saridra, the great Imperator, supreme commander of the holy city, initiator of the first flame chase journey, bearer of lost core กูชอบ flame, สี and หน้า the ตัว key ที่อันนี้ figure เป็น in ฉา the กที่สวย plan to ใช่ seize แต่ตัวละครดีไซน์มันดู Amphorius's เลย administrative privileges. ไม่ได้คิดจะลังเล Though ว่า I จะ am เปิดดีไหม absolutely การั a นตีอยู่ monarch, เลย I need บวก no เก็ตไม่ทัน songs of ก็เสีย praise. เดียวของ Sweet words are but the daggers of cowards. If you're so eager to play the jester, แล้วกว่าจะรีดัน why not เนี่ย just โคตรนาน shut your beak and be the Imperator's pawn instead? คิดว่าในด้านน่าจะเล่นกับ Your way of doing things is quite intimidating. I wonder, what do people usually say about you? Vicious and ruthlessly cruel. คาราเตี The ย Imperator never fears controversy, nor would she act for the sake of เตี้ย praise. ใครเตี้ยเลย I studied chess since childhood. ใครสูงกว่า On คา the ราเตีย board, only one rule เดี๋ยว matters. นะเมื่อกี้ผม Win. I will stop at nothing and pay any price to achieve my goals. Oh. What exactly do you mean โมเดล by ปั้นส any วยอะ price? เพราะว่าโมเดลน่าจะ It means I won't hesitate, even if victory costs me my king piece. The only thing I want is that sweet checkmate at the end game. I remember that Aglaya was being trained as the Imperator's successor. That kind of pressure must be immense. Such pressure is nothing for the Imperator's successor. That girl's tenacity is second to none. Looks like convincing the Imperator to cooperate will be quite a challenge for the Trailblazer. Could Mr. Albert share some more information to help improve the Trailblazer's chances? Albert do have some juicy stories about the monarch. For instance, although she was known as the first and last monarch of Akama, she actually came from a city-state that worshipped a lantern. Born in a foreign land, yet ruling over Akama. Let me see what records we have here. During the first siege of Akama, the city was breached and faced a devastating crisis. ยากอะ At that time, ข it นาด was ไทยต้องถูกแล Saridra กมา who led เจอ her เซริ army น่า to ensure กว่าจะ Akama's ให้เซริน่า safety, เชื่อได้ sparing ต้อง the ให้ citizens from ต้อง the ravages of war. เอ้ยเนี่ยคือ Since ต้อง then, คีย์ she's คีย์หลัก been มันคือคิป revered ปี้อะ as its sovereign ruler. คิปปี้กับไอ้แก๊ง Governing แก๊ง over the แก๊ง holy เก่า city. อะไรเงี้ย That's right. Saridra yearns to build Amphorius into a powerful, unified empire that will last for countless generations. That's why she decided to embark on the flame chase. When dealing with her, the Trailblazer might want to approach the conversation by discussing the future of Amphorius. ไม่ก็หาตัง And ค์ how would this monarch handle อ่ะ herself ยาก when อะ facing มา the ในมุม enemy? มอง Would you care to enlighten us, your Imperial Majesty? ข้อมูลมันสอน I ทำ certainly ให้ can. แปลว่า As I mentioned before, I've studied chess since childhood, and the extrapolation of chess positions is my way of waging war. My skill can grant special buffs to one designated ally character. When the buffed character uses their basic attack or skill, they'll help me accumulate charge to level up this special buff. เราไปหาตันถึงก่อน After leveling up, the special buff allows the character to duplicate their skill once when using it against enemies. So the same สภา skill พไม่น่า can จะ hit ได้เปิด twice. มาแล้วมั้ง That's right. Besides normal skills, some special enhanced skills can also be duplicated. Take a look! Finance enhanced skill, which requires accumulating 4 stacks of scourge, can be used twice. In other words, when paired with Professor Anaxagoras, both his skill and extra skill can trigger again. Sink into insanity! Straight to the soul! When I use my ultimate, I'll build up charge and deal damage to all enemies. Now that's battlefield control. It's true that everything is like a game of chess. All about planning and strategy. Also, when I use my technique, the character who triggers combat will receive the special buff at the start of the next battle. Keep this in mind when planning your battle strategy. Mm-hmm. With such a far-sighted commander leading our battles, who wouldn't want to serve under Her Majesty the Empress? Naturally, mediocrity has no place on the throne. The one who shall lead all of Amphorius can only be, and must be, me. However, after experiencing Saridra's story in version 3.5, you might discover that there's more than meets the eye behind this cold Imperator. Stay tuned!
Now let's take a look at the version 3.5 banners. In version 3.5's first half warp event, Trailblazers can acquire the limited 5-star character High Ceilings. The limited 5-star light cone, Why Does the Ocean Sing, will have a boosted drop rate. In the first half, the limited 5-star character Kafka is returning! And at the same time, the limited 5-star light cone, Patience is All You Need, will become available once again. In version 3.5's second half warp event, Trailblazers can acquire the limited 5-star character Saridra. The limited 5-star light cone, Epoch Etched in Golden Blood, will have a boosted drop rate. In the second half, the limited 5-star character Silverwolf is returning, while at the same time, the limited 5-star light cone, Incessant Rain, will become available once again. All right, let's take a quick break. We'll be back with more. เฮต้าจะพูดอะไรเฮต้าพูดมา By calendar 3950, Saridra returns triumphant from vanquishing the Black Tide. Victory belongs to every citizen, and even more reassuring than the mighty Dromus is the figure of the Imperator. Mom, why is the Imperator sitting on a book? Like calendar 3959, the Imperator shall crown her great new endeavor in her name. A library or a city-state? The answer will soon be revealed. This will be the greatest salad ever. Let's add some fish, too. As you command. People often say that the Flame Chase Army's undefeated record was thanks to the Imperator's strategies. One afternoon in light calendar 3960, we were fortunate enough to witness. Checkmate. Why can your chess pieces fly? Behold my new Dromus Legion. How do you like them, my dear subject? Welcome back! เล่นกันในบ่อน้ำ Now that we're halfway through the feast, it's time to grab some food and fill those bellies. In version 3.5, the Chrysos Maze Grand Restaurant will make its debut. During this event, Trailblazers will team up with Chrysos heirs to run a restaurant in ID's Elysiae. Running a restaurant with the Chrysos heirs? That sounds familiar. Where have I seen that before? สัตว์อีกนิดหนึ่งอะนะ Weren't we supposed to save the world? What's all this about opening a restaurant? Actually, อุ้ยเรามี it's เพชร the เยอะ story ร that อบนี้เราเป็น Cyrene เพชร told ใหญ่ us. เป็นทำอาหาร Even though it's just a story, it holds อีเวนต์ประจำ infinite อีเวนต์ใหญ่ประ possibilities จำ and will กับ create เรา many beautiful memories. Let old Albert tell you all about it. First, this restaurant's customers are quite special. Our purpose in opening this place is to serve delicious food to the little fairies from the นี่อีเวน members' ต์ใหญ่จริง base ด้วย and bring a new lease of life to this abandoned restaurant. In the ปก restaurant, ติแล้ว the ทุกมื้อเช้า Trailblazer มันจะ needs มี to อีเวน take ต์ใหญ่ on the role of a restaurant manager, run the establishment, and win the approval of fairy customers. Also participate in the regular members' maze คือมัน food มันขนาดไม่ review, ใหญ่นะ อันนี้น่าจะ earn ใหญ่จริง stars นะ step by step, and ultimately become a 4-star Memshalem restaurant. All right. Then what's the style of this restaurant? And what dishes do they serve? Salutations, dear guests! We specialize in authentic ID's Lysiae haute cuisine. Please take a look at our menu, carefully curated by our native-born chef from ID's Lysiae, which only uses local organic ingredients. Today's special is our fresh lettuce salad, made with all natural organic greens and paired with our signature dressing for the crisp, refreshing taste and a smooth, lingering finish. Our chef will prepare and mix the salad right at your table, offering you the แล้วหอยแครง full สามไม่เคยกิน ceremonial ใช่กิน experience. หอยไก่ Salad? Oh, looks good. What else have you got? We also have the colorful salad and the Seri salad. Wait a minute. Why is everything salad? Well, one reason is that Mr. Finan, one of our head chefs, specializes in salads. And the other reason is the restaurant is still in its early stages. So we're a bit limited on ingredients and เรื่อง supplies. ทำงานอยู่ตรงไหน However, as your management level increases, the Trailblazer can unlock more menu items, expand the shop size, and recruit more members.
And to meet the customer's demands, the Trailblazer will ไอ้นอน need มั to น work อาจ with จะไอ้กร everyone ณี to แบบ grow various ingredients กลับ besides มาแล้วแต่ the จำอะไร restaurant. ไม่ได้ Our two แล้วก็เราเป็น agricultural ตัวแปร experts in อาร accent มณ์เป็นตัวแปร hyacinth ว่า and ถูกมา helpful field berries will join อาจจะไม่ใช่ forces ไพนอน to ที่รับ guide เร็ว the เกินหมดแล้ว Trailblazer ไง through อาจจะเป็น the ไพนอน planning แบบ process. It looks like we won't have to worry about ingredients with Anaxa and Hyacinth around. ตอนที่เคยแบบ Leave เป็น it to the ติด professionals. มาก่อน One dare say it finally bears the semblance of a contender for 4 Michelin stars. Of course, having ingredients alone isn't enough. As a restaurant manager, the Trailblazer needs to consider many other aspects. For example, the ingredients you grow should match the restaurant's current recommended dishes to maximize operating profits. Leveling up dishes can enhance quality and increase the average spend per customer. Proper staffing in both the kitchen and dining area is essential to reduce customer wait times and increase table turnover rates. Purchasing specific facilities can also boost the restaurant's reputation and attract more customers. Plus, different ferry customers have different personalities and unique dining preferences. Some ferry customers prefer set meals, while others are competitive eaters doing food reviews who tend to eat a lot more. And some ferry customers try to sneak away without paying. Oh? Trying to dine and dash. Someone's about to face the judgment of the law. While running the business, you'll often face unexpected situations that need the Trailblazer's decision-making skills. ฮะ Running a restaurant isn't exactly a walk in the park. As for what roles the other Chrysosea friends will play in the restaurant, you'll have to discover that for yourself in the game, Trailblazer. Alright, after a hearty meal, it's time to get some ไม่ drinks. ชกเหล้า In the event old brews and new friends, the Trailblazer will once again show off their skills iyos, as kita a ganito special niya guest matalala drinksmith po, at iya. the Dream Jolt Hostelry. Master Drinksmith of Penacony? This little one sure is a jack of all trades. Are you going to mix drinks for our monster friends again this time? Nope, nope. This time, some familiar friends will be dropping by the lounge. Each friend carries their own little worries, and the Trailblazer can whip up a magical drink to lift their mood. Delicious and healing all in one. Oh? Which friends will be making an appearance? Like Dr. Ratio, who came to Penacony to enlighten the masses? Or Director Topaz, who's exhausted from dealing with Penacony's equity transfer? Or maybe that lovely lady from the Stellaron Hunters might pay us a visit. Oh, I see. What if the Trailblazer messes up and can't mix the right drink? No big deal. And hey, ผิด if แล้ you ว stumble มันดู upon กั a น secret ตัวละครที่ recipe, เอาตัวอย่า you ง might just see a whole new side of your เอาให้ด่า friends. Judging by the Trailblazer's nature, they'll probably have an accidental slip-up. อย่า After serving all the guests, the Trailblazer can invite them back for one more special surprise drink. May this special mixed recipe create unique and unforgettable memories tonight for the Trailblazer and their unexpected guests. That's not all for 3.5, ในโชว์ is it, Madam โดน Hurd? ด่าโรยโทษแน่ That's not all. In version 3.5, I will launch the AI Herda experiment. I digitized portions of my memory and knowledge into data, uploaded them to the space station's encrypted server, and created a digital version of myself. In the Space Station Task Force event, Trailblazers need to train the AI Herda by completing different assignments to obtain assignment rewards. เอ Training อ an ผิด AI ส่ง Herder? ตัวละครไปเอาเก็บ Hello, Chad Herder. Oh, don't even bother. Chat Herda has rejected your query, citing insufficient complexity. Wait a second. จึง I haven't even รู้ answered ดี it ว่า yet. เปิดหลาย Chat ตัว Herda's already trained on your behavioral patterns. It's just making predictions. All right, as we wrap up this feast, I've got some after dinner treats for everyone. First up, our old friend, the gift of Odyssey. Nice. Yay! The Planar Fissure and Garden of Plenty events will also return. Complete the challenges to earn double rewards. Shape of Siren's Stagnant Shadow will also be available, and you can obtain the Ascension material Sea Siren's Torn Fin for ice characters upon completing the challenge. Additionally, in version 3.5, the feature mentioned in the previous official notice that allows individual voiceover switching for collaboration characters will be launched.
Trailblazers will be able to switch interaction, combat, and idle voices from the current voiceover to the original licensed audio. In other words, you can switch Saber and Archer's interaction and combat voice lines to Japanese while keeping all other characters unchanged. Nice. Finally, Honkai Star Rare will also be joining this year's Gamescom. From August 20th to August 24th this year, Honkai Star Rare will greet everyone with a brand new boot style. Trailblazers, come visit us and get your free goodies. Stay tuned to our official social media channels for more details. All right, and with that, it's time for us to bid farewell to this piece. Thanks to all our special guests for being with us. See you all next time. Bye-bye. Farewell. Goodbye, everyone. Goodbye, See you next everybody. time. จบแล้วจบเลย นี่พี่ชายฉันมี จบเลย ได้เวลากาวแล้ว